panjai kitai. Selamat kitai betemu baru ba tusun ti ke 116 cherita Empulu tu. Cherita tu dilengka ka ba tusun ke dulu agi ari tu lebuh Lansam Sereu Bau ngulih ke taring babi tunggal enggi Lansam lalu Bau benung deka mabut ngeli makup dua igi. Sigi ari sepiak rang kanan nya lalu sigi nya ari sepiak rang kiba. Tang enggi Ubau bedau ulih. Dua kali iya udah nguji tang ngeli dua igi nya lalu bedau ulih chabut iya. Tudah Lansam nyun duduk manah sambil tuchum ngemata ke pemendar uhh tudah Ubau ke nyau penapat inat iya nya tadi narit tauka ngentung ngeli jugam nya ngena jari iya. Nyepi dua kali lalu bedau ke ulih dia tudah Lansam nyin nadai runding bukai tang nyau minta saup unggal iya Lansam. Ninga iya minta saup nyau sinu ke tudah Lansam tadi. Iya lalu ngetan ke tubuh makup nya megai kedua-dua kaki belakang iya. Ubau iya ke nyabut ngeli makup nya tadi ba tisi tebing ai iya ke nyau majak surut ngimbai tampun bubu empati. Iya bediri melakang ke sungai lalu lansam ke ngetan ke kaki makup nya ari atas. Bah, udah tunggal uji ke baru ga. Kali tu enda patut enda ulih chabut di nyuk tiga kali tu. Pia ku lansam ya sigi udah bekuda megai dua iti kaki belakang makup nya tadi. Au agi meh ti enda bulih chabut aku ketiga kali aku tetek rang makup tu lagi. Datai da rumah baru ku nukup rang nya ngulih ngeli dua igi nya. Pia ku tudah ubau eh. Ubau pan lalu mansang baru kenu iya nya tadi. Megai ngeli makup nya. Kira mudah chukup rat jari iya sepi iya deh. Dia iya perlu enda kakang agi lalu ngentung ngeli makup nya. Sepi lansam teperingut asai tubuh makup nya lebuh ubau ngentung ngeli nya tadi. Nya melansam ke bediri bekuda ari belakang makup nya tadi nyau deka tetunggam iya nya. Nyuka tungkum ke mua ke laban pak malat tarit ubau nya tadi. Ubau ke ngentun nya tak ngabis tulang iya meh nya. Nadai iya lebih ari nya. Sekali meh ubau tadi tak ngasai ngeli maku enda techabut ulih entun iya. Tang meh lebuh ngeli nya ulih entun iya, dia ditudah ubau tadi. Tak lalu nama nya rebah ke belakang laban ngeli jugam nya teng ngenyit ulih babut iya deh. Ni enda tudah tuai tak lalu teredang penuh rebah ke belakang ukai semina rebah pia aja. Tang meta lalu terus labuh ngagai ai sungai Engkaras ti ke agi deras anyut nya tadi. Nya meh tudah ubau nyun retaban ke ai nya anyut nyung lepus tampun ne bubu empati. Ooh ni dunggal ni dunggal pia ku Lansam ngangau ke ubau tu ari tebing ari pantai. Iya lalu belanda pili nebing sungai nya deka nentu ke ubau nya nadai apan nama. Tu tu aku ubau tu. Aku pia ku tudah ubau sambil niki tebing. Lansam lalu bugai guai mansang ngagai iya pia. Datai lansam dia ubau lalu nyua pia dua igi ngeli makup nya ngambi ke lansam nya megai nya enggai ke tak tebelengka au ari jari iya lalu lebuh kai. Lansam pa lalu ngambi ngeli jugam nya sereta lalu narit ari Nama nya jari ubau tu niki ke pantai. Uma amat ngeli juga menyungau nadai utai enda ngeleka lekat nya dichabut. Nyengau rinsa baru iya ulih pia ku bau agi seseput kenu tudah tuai nya tadi baru niki ke pantai ari sungai Engkaras nya tadi. Udah nya lansam lalu nyua kedua iti ngeli makup nya tadi ngagai iya. Datai seduai ba makup nya tadi dia seduai iya meda abi ngeli makup ke dichabut ubau nya tadi tak nadai dipeda weh. Reti nya enti orang ke enda nemu cherita nya sigi kumbai orang rabang meh makup nya tadi laban kedua-dua ngeli tauka taring nya nadai da peda agi. Aaa udah nya tadi seduai aru sama duduk ngetu belelak dulu. Lansam nyu kasih meda tudah ubau agi sesengah pak pemendar iya ke nyabut ngeli jugam tauka makup nya tadi. Seduai iya pan nyau berunding deka mupuk baru ngundur ke babi enggau makup nya ngili ke ai Sungai Engkaras. Ai Sungai Engkaras nyau berupai enda surut dipeda seduai iya. Atur enda berumban tau enggau ngai ke ai nya lagi nyu surut endar da. Pedis tuah ngirit nya nengah sungai nya ti ai nya nyudah langkang baka selama. Pia ku Lansam madah ke Ubau. Sambil seduai sama merening ngagai tunga ai sungai kin. Apu amat nunggal. Aku enda nemu mai makup nya ti enda diundur ke baka tadi. Pia ku tudah ubau enda. Siti da pengawa di bedau unggal. Iya ke dasuh bungai nuing kereja ti. Ku Lansam madah ku ubau. Ubau lu ngenung deka ngingat ke utai ke dipadah ke bungai nuing agi iya. Nyadi Lansam enda memunyi merening iya. Lama diri ga ubau tu begenung tadi ngunyi uhh nama nya nguji ngingat ke jaku bungai nuing tadi. Nyau kepuas iya ke enda memunyi peda kenu ubau lalu guai-guai mansang ngagai makup ke gegaring ba mua seduai dia. Iya perlu narit. Punggu dan tebelian ai ke gegaring enda jauh ari seduai ke bediri dia tadi. Ubau perlu nanggung punggu nya kia. Datai ba makup nya, dia ubau lalu manggai ke jari uhh mua makup nya kia lalu ditetak iya atas punggu nya tadi. Udah sepiak-sepiak ga tetak iya. Nya baru lansam lalu ketawa bejaku enggau ubau deh nya. Nasit deh agi tajam ngingat ke jaku mengenui din tadi. Ti enda pia kada anak dikempat orang kukut iya ke panjai nya ti nyau datai di rumah din agi. Pia ku Lansam. Amat ke nyungga. Nasit amat ga di madah ka aku. Ti enda pia tai ngan aku tadi nemu deh. Aku tu bala ne tingat ku tai aku tu. Pia ku tudah ubau. Simpan simpan memanah ka. Jari makok dua iti nyungga enggau ngeli iya dua igi tadi. Anang ngasuh orang nemu guna iya. Pia ku Lansam, manah ga Lansam tu enggau iya. Au deh nya tadi dia ubau lu nanchang kedua-dua tapak makup nya tadi sereta lalu dibalut iya ngena daun gernih. Meli iya tadi pan udah mega ditanchang iya ngagai punggung. Bah, aram mupa tunggal, ku Lansam. Seduai lalu sama narit babi enggau makup nya kai baru. Sekali meh seduai iya narit nya tadi ngagai sungai kin. Sepi seduai iya babi enggau makup nya tak lempung penapat weh. Tak asai ke narit kijang sepi seduai iya. Meda utai baka nya tadi seduai lalu perening pangan diri tang. Seduai iya tadi sama enda memunyi. Seduai iya majak narit babi ngemakup nya. Datai ba ai dia seduai iya lalu baka ke dulu tadi seduai iya ngundur ke babi nya enggau makup tadi. Agi nan ke babi ngemakup nya ngena Randau belum enggau wi ke dikena seduai nanchang tubuh babi nya ari ulu nya tadi. Udah nya tadi tau endur meh seduai iya naban ke babi enggau makup nya kili kin. Ai sungai Engkaras makin lama makin langkang selangkang. Nyu balat surut. Seduai iya ke naban ke babi enggau makup nya tadi tang nadai berasai iya laban seduai ke sama ngasai ke. Jelu dua iku tadi nyau enda berat sepi seduai deh. Lebuh babi enggau jugam nya ke lekat tauka tekait sebelah utai ke nekul sepemanjai sungai Engkaras nya dia seduai lantang endar. Nadai beleman tak ditanggung-tanggung seduai pia weh. Taja seduai sama ngasai ke utai nya bisi penyelai ba ati seduai iya tang lansam seduai ubau sama enda memunyi. Seduai iya semina beperening pangan diri aja. Nya alai tanda berasai sepi seduai iya peda kenu seduai nya datai ba nanga Sungai Engkaras. Nanga Sungai Engkaras tu ari ulu penai sida iya mua ari ulu. Semak ku jerita dinga kangau ari penai sida iya nanga sungai nya tadi. Iya meh seruai datai ba Sungai Engkaras dia ai ke bah tunggal anyut ari ulu Sungai Biru nya tadi nyu nadai tentu berupai nampak agi tepeda ne. Meda baka nya dia langsam seruai ubau ngetu enda lama ba nanga Sungai Engkaras nya. Ari maya nya nyu bulih endar ngalih. Kira ke urung iya pukul dua pia mah enti iya baka jam kitai diatu. Lebuh ke ngetu nya tadi dia seduai lalu narit babi enggau makup nya ke tebing kerangan. Laban ba endur nya tadi seberai uhh nanga sungai Engkaras. Iya nya endang bisi kerangan aya enda ampuh. Laban nya tadi da taja pa ai bah dulu diantang ai enda retai dia, ku Jerita. Lebuh ke narit babi enggau makup nya tadi dia seduai iya sama agi ngasai ke babi enggau makup nya lempung amat ai. Jepi utai asai nya dia dilansam yuna ligat ga ati. Tadang kat ke iya babi belang bengeli tunggal nya tadi tanda chechamang lalu depanggai ke ngagai bau iya. Lempung amat. Ukai te tebula lempung sepi iya. Nya meh tudah ubau agi gegenung berening iya. Bah ngedi unggal enda patut nya enda ulih san deh. Kiruh tua beranyut baru nengah ai ngagai penai kitai kili pia ka. Pia ku lansam bejaku ngubau. Ninga jaku lansam nya tadi dia ubau pan. Lalu enda kakang sereta lalu beperansang kenu iya enti lalu nanggung bakup nya agi bau iya. Sepi iya tanda berenyut bau iya tepan makup nya tadi. Tubuh makup nya ukai main mesai-mesai utai. Enti ari belakang enda dep peda pala ubau enggau tubuh iya laban kelindung laban tubuh makup nya tadi. Aaa udah babi enggau makup nya sama udah nepan ba bau seduai iya. Dia seduai iya perlu bejalai niki ke pantai lalu rembus ba jalai besai iya ke selalu da tengah sida iya ngusung orang ba rumah jimbau. Datai seduai ba jalai nya tadi dia lansam ke dulu tak lalu belanda naban ke babi belang ke resan inya tadi. Meda iya belanda ubau ke dudi lalu belanda. Ke nitih ke iya. Nya meseruai iya lalu limpang ngagai penai sida iya. Enda memukai maya nya tudah agi ugan tu benung tukil-tukil ba kerangan din masu buluh muai miang iya. Buluh nya ka dikena iya nya tadi mansuh tida aaa sida tudah anak bangah udun enggau ikan bukai ke ulih bubu iya ba Sungai Tepus seberai rumah sida iya tadi. Maya nya tudah ugan aja ga bisi ba ai dia laban nya tadi bedau maya orang bisi mandi. Lansam ke dulu nadai berati ke tudah ugan ba kerangan da baruh din. Sereta iya datai ba tebing ari ili pendai mimit enda jauh ari sida ke selalu betunu ke jelu. Dia lansam lalu nurun ngagai kerangan da baruh din enda jauh ari ugan. Pia ke ubau palung lalu nitih ke lansam ke iya datai dia ubau lalu nanya ugan ok kepa diruah nya dah. Pia ke ubau nanya iya makup ke resan inya tadi agi mengkang ba bau iya. Pia ke angi lansam babi nya pan bedau ke dilepas ke iya uhh diengkas ke iya ari bau iya. Ninga orang nanya iya, Ugan, tekenyit amat. Sekali meh iya malik ke belakang tunga kili. Dia iya peda ke orang dua iku tang ngesan makup enggau babi nadai utai enda mesai-mesai nya enda jauh ari iya dia. Tekenyit amat meh tudah aki semugan ugan tu tadi. Buruh ke dipegai nya tadi. Nyentuk melengka ari jari iya. Orang ke tepeda iya dua iku nya sigi ukai mensia nya ku ati iya. Laban enda kala meda orang tesan ke bagi babi enggau makup bangat ngemesai nya. Sigi antu menya da ku iya aih nya betudah tuai nyu berupai takut nyu getar-getar. Iya lalu enda tesaut ke jaku ubau tadi. Meda baka nya dia ubau seduai lansam lalu ngengkah ke babi enggau makup keresan seduai iya ba kerangan dia enda jauh ari aki ugan ke agi gegetar takut nya tadi. Udah babi nya dilengka ke seduai dia baru ugan tu tadi ngelala seduai iya. Apo seduai ngan tanjung pia uchu kumbai aku antu seduai tadi udah seduai ngesan utai ngagai enda mesai mesai nya. Ku tudah tuai bejaku. Lansam seduai umbau nyu sama lelaki ketawa ketawa ke tudah ugan ke balat endar tekenyit nya tadi. Eeh aki dini kenuai tu tabangan antu. Ti kenuai tu antu udah ti tadi dep private kami duai dep taban ka kenuai kin dalam kampung pia ku umbau agi nundi tudah. Tuai agi ugan nya tadi. Nya mah utai. Nadai kala meda utai bangat mesai-mesai nya desan mensia ngelama tu. Tu nyau rarah ngeli tu. Ini kita udah ga mati anang ka meda uchu ninga saniang apai munya nusi. Nadai meh keluar uchu. Aya ga pengering seduai uchu ngesan utai bangan udu mesai mesai. Eee semadi menya ti kenuai unggal tu ngesan nya kitu. Ti tulang tak tau linyau tau tingkil. Udah linyau udah tingkil megang nemu deh tulang ke meduai iya naban ke utai jelu dua iku tu kitu. Ku bau ga. Nyadi tudah lansam enda munyi semina tuchum-tuchum enggau ketawa aja ninga seduai ke besaut. Iya je nyai seduai bulih utai bangat ngeraya nya mesai ditu. Enda aku kala meda babi enggau makup mesai nya, ku tudah tuai. Eh, din makai ba apan ulu Sungai Biru. Enda jauh ari kaki temuda sida iya neging ke ba Pulau Temedak sida, ku Bau nyaut Uban. Pau agi dicapat ke jelau apan nya nuchau lama aku nadai kala mansa apan nya. Au ingat aku ke apan nya uchu. Aku udah meh bulih kijang ba apan nya suba uchu. Bedau tentu lama kenuai niang ini di udah jadi. Au dia meh seduai nya bulih nya uchu bidik napat meh seduai agi tetemu ka pan nya tapat ke jelu ku tudah ugan. Nama deh gaga amat meh tudah ugan tadi udah nemu cherita lansam sedai ubau ke bulih babi belang enggau makup nya tadi. Babi belang ke ulih lansam nya tadi endang nya burak amat bulu iya laban ke nya pemuas ke dibai nengah ai tadi. Latak nadai agi dipeda. Meda ugan ke masu miang ruas nya tadi dia upa ulu nanya iya. Dai tepa deh ruas nya daki. Nama bisi bulih bubu dek. Ba sungai tepus seberai da ake ku Bau. Besai enda mimit uchu sida udon bawong bangih enggau tilan bisi ke meniga iko. Nyin dalam raga aku nyin ah nyin ba tebing nyin pia ku tudah tuai nunjuk ke raga iya kena jauh ari sida ke bediri dia. Ku Bau lalu mansang ngagai raga ugan peda iya amat mayuh ikan ulih bubu ugan. Nyau bulih setengah raga iya. Ke ngalau ka aku ti landu iku nya lagi ake. Amat bisi tiga iku tu meda aku nya dua iku baung ke besai nya dia ne meri kurang megi au. Nyau tenguk enda aku tu meda ikan dua bansa nya. Ku bau nganu iya. Au ucha enggai aku ngalau ku dek. Kapa nya da mesa ne ga empa. Tudah anak nyawa aku. Siku bangah tunu lalu tachak enggau upa kechala umas mempa aku ucha. Pia ku saut tudah tuai. Ni dek dah. Pia ku uhh nama tu tadi ubau tu. Merening ngagai Lansam. Kati wang dek enda tenguk ka meda kan ake ka ugan nya tadi lapa ti bisi pia ko Lansam nya weh. Nya meh uchu Lansam ti dah nya ti tenguk ti makai ikan. Ni ke ka ti dalam raga nya nyadi aku ngayung ngagai kita uchu. Pia ku iya bejaku enggau Lansam. Dai ti tak nyau diberi di ke kami magang agi. Ni ke ungkup deh empu. Kasih ke deh nyu nadai lauk makai ne agi. Pia ku Lansam. Eii nya nadai ngachau nya uchu. Udah ga aku madah tadi siku bangah tunu. Umbas mih kelawa aku tachak enggau upa kechala ni. Pia ku tudah tuai. Sambil ketawa ngayan ngeli ke semina seleka aja agi tinggal ari baruh muai ari kanan. Nya meh tudah lansam. Iya gaga iya sinu ga iya meda tudah aki ugan nya tadi. Ugan tu. Ku jerita ne, sigi amat ti iya bisi utai bekenyap tadi. Bubu iya nya bisi bulih ikan. Telu manuk iya mayuh ba tansang ba kerukur iya dia. Sigi ampit magang orang ke minta nadai beleman iya meri orang. Semadi iya meh nadai utai da bagi. Ninga munyi nya tadi dia ubau seduai Lansam lalu ngasuh Ugan pulai dulu ke rumah mai ikan ke dalam raga iya nya enggai ke orang tadi nyu mayuh meda negi ti orang nurun mandi ke penai. Ngegai dikitu baru agi enggau kami betunu ke babi enggau bakup tu pia ku Lansam seduai Ugan au uchu ti pia mupuk ga aku ku tudah tuai iya perlu mai ruas. Ke udah ditebak iya tadi sereta lalu dibasu iya lalu mupuk kenu iya angkat ninggalka penaik sida pulai ke rumah. Laban bilik ti udah tuai ke ba pala tangga tu iya muak ari ulu dia enda lama deh nya iya penyu datai di rumah. Nadai orang meda iya datai laban iya ke lalu tama ke bilik. Datai di bilik iya lalu magi ikan ke dipinta ubau nya tadi. Enggau iya ke deka diberi iya ngagai sida lansam tauka sida neging nya tadi. Ya. Nya alai tusun ke sekali tu satu satu enam. Kitai ngetu ditu. Nya rindu ga ninga aki ugan tu nih. Ngi orang babi au makup mulih ngi iya nya tadi nyuka penuh tudah enda raga iya bubu iya selalu bulih tang menggi tudah tuai nya tadi nama orang minta beri aki ugan tu enda nemu enggai meri orang nya meh munyi ku iya nya tadi enda beleman ushe. Ku iya, siku bangah tunu gulai upa ke chalak taja ngena senduk. Umas meh, ku iya meh. Iya meh penapa nama macam kitai aruh ati uban tu ka makai nya tadi aku. Salah jaku ka enda makai kan bangah tauka ikan bukai udah tunu deh nya champur kitai ngena upa chala neh taja gulai belacan akai. Eii ninga cherita tu enda maku ti bisi alai deka tu dulu kitai betemu neh umbas kitai betundi ila kitai begagi baru ok mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang. cherita Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelah, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lemesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selem peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk betuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Oh ha! Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu Damu ya.